Shraddhaban upasok upasika, jara nahi monchobo bare mileyune side-onni upasok boi agon ba thigi agon, tara idu ekkan sidu murottun hujuli raga jatto. Tarare jara na jendi nahi upasokkunotte jaga raga jiye, morottunotte, tara sindi jeinei je nijor nijor jagat jeinei je bujibar lotte hujuli raga jai. Bap bhei ma bon lok, jara nahi mileyune side-onni gor happot thigi thigi agon, tarare hujuli raga jatto. Tara nijor nijor jagat jeinei je monchobo bidire bujibar lotte hujuli raga jai. Amar hina hoi monchobo hali age, senotte baire hure jara jara agon, tara idu amar ekkan hojoli debode, tara baire baire no thene jodi monchot hojoligi hub dol obo. Aro jara nahi indi uor habot boi agon, bhante daiyo hodon, tarare ekkena hojoli guribatte sindi bile ekka dol nei obo. Senotte tarare aro ditiyobar hojoli gora jar. Tara jehetu monchobo hali age, sindi bojilege ekka dol obo. Jara jara nahi baddo bejeyonne siyot agon, ba uor happot, bishes guri mui bap bhei-unore hojoli gurim, karon siyen ole mileuno sahajjo, senotte ma bon jara agon tara thadok, jara bap bhei agon tara indi monchobo hali age, sindi bojilegi dol obo. Mujungedi iya mileuno line-ot ai. Jiun mile guest bujibar, ui siun ekka pijedi bujile obo ni, jiun nuo ghor paibar siun mujungedi dibunge ai. Siyen.